talk about one of our beautiful and talented Nollywood actress wey dem dey call am Funke Akindele. My people, yawa don gas so. As I dey talk so, as I wan spark, social media don dey catch fire already. This matter wey we bring come today, na sad one because we dey hear am, we never really know wetin dey. We hope say no be truth, because as the rumour dey go, dem say Funke and her husband JJC, dem say dem don get kwanta for their marriage o. Na wa o. Wetin dey happen for this our entertainment industry? Wetin really dey go on? My people, this our actors and actresses, so many things don go on. For the last one wey be say we never fit settle, I dey talk of Nkechi Blessing. Una know say that one scatter the whole social media. Now, na this our beautiful and talented Nollywood actress, Funke. Those of us wey no know who be Funke Akindele, na be say we no dey inside wetin dem dey call media. My people, make una go find out. Una know say who dey with Funke, if the person dey vex, e go dey happy, because only her name alone na funny, because she alone, she be comedian. Ewo! And a very good actress. She sabi do the work well. She dey play her role like say tomorrow no dey. Na matter o, na we dey talk about o. As we dey talk so, dem say the man don kawa comot for house o, unto say the gbege just dey hot. Funke, dem say her body dey hot now. So to avoid problem, dem say the man don move go London. E don demo, e don kawa. Ewo. Wetin dey happen for this our entertainment industry, my people? Eh? See wetin dey go wrong for so many homes today. Ah! Unto say, as we take hear am, my people, dem say the man, as we take hear am o, no be my mouth na for hear am o. Dem say the man dey scatter her money, dey languish her money, dey use the money anyhow. Unto say una know say na Funke na im be the owner of company, because she get her own company. And now the whole thing don gboge o. Everywhere dey hot, my people. Una know say woman still dey on top, get as e dey be o. To avoid yawa, na the man still move. My people, we dey pray for unity, we dey pray for peace again for their home. Ewo, my people. Abeg, make una no fail to like, press on the bell for more videos, and also make una follow me for my Instagram at Isioma Osaze and subscribe to my YouTube channel at Matilda Film TV channel.